khararchan pheikhavai rātāluishit haira. Chieina ajawui khararchan hiva horror story va maningnei, thālala interesting sālāk kahai, mi katongana nganākapai khararchan sāra. Khararchan hi kaja khararchan khala jiakhava, Hira Kahor. Ithumna Hira Kahor kaji hi khare atamliva, khararnaobingna hili hori, chili horsai ji, chithāda khui ji kaji khararchanna ithum shai. Kha exact kachikathāli Hira holākhala kaji hi ithum matheimanei. Thālala Hira kaji hiva, kachikathā akha kaina kaphung, vānao kathā, khaifu kathānala phungi da hāngi. Kha matailāk eina pangshap khalei phara kathā hina toilāk eina phungi da hāngi. Thāda hi Hira kathā hi khuira jida, kathāda khuira khala jiakhava, ithumli khararnaona kahāng athishurdava, seipai singkhuira, kala luk akha singlaga, ngaironda kasāikha matheingasakla vāra. Kala phara chi thāda ayarli zāzālaga zatda khalei atam chili, awui kahor chi seipai china vāsākhamhaolu, kala luk eina khumhaolu jiniva. Thāda athumna sālāk kahai kha thāda machuk khavāli ningkap eina kahāngla jam theithura. Kha ara chi seipaina sākhamhaiakha athum chi apai kathā hili athumla masāzangailuimanei. Chithāhaoda nana chi sākhamhailaga yamhaolu. Yamhaolu jiko khararchan pai. Chili phara chili ngamlu jina mahāngmana da yamhaolu ji. Sākashi thāda danger sākapai leihaoda yamhaolu ji sāleira. Chithāda yamhailaga nana ngathor thakvālaga vākhayang atam chitharan horda khalei Hira chi nana kakhui samphangra. Hira hi samphangkahaibing chiva, Hira hi khuikahaibing chiva, shānglāk eina okthuipai ji. Da khipāmeina shānglāk eina okthuida leikhala jiva matheithura yang, ithumna khararchan kashā athishurdava chithāda, ithumli khararnaobingna hāngmihaoda ithumna aman saklāk eina khui Hira jiakhava kala samphangngaina khuingaina dala machuksai. Ramnaobingna Hira theiya kaji hi kashāla kachungkha leipamma kala ishāvā longwui atamlila Hira hor, kahor hi toilāk eina horching ji. Athumna hāngda, Kukiwui rai atamli athum sentry da pamda leilaga, chiwui atam chili, "Oh, Hira horda lei," jihaoda athum katongana vālaga vākhangashan, kala chila pung makhai shuka horlaga chieina ngaironronda mithaowa ji khararchanla shai. Mai, ramramwui athishurda Hira kahorwui khararchanla kachungkha leingarok serlei. Kachikathā ramliva ina ngahānyang jiva, iwui ngasotnao akhana hāngda aramli Hira horda leida, khare atamli. Katong hi ara mi khomkhuilaga yaronnaobing chi vākhuira da. Akhamang bang jihaoda athum hi group eina khomkhuilaga vāi jimo. Chieina ara athumna chili vāzang jiva, athumwui machuk kasā chieina ngateihāng eina leisā jithaola. Kajipava chi, khongnai chiwui ram napkopa chini ji. Ashi hi mi hi kazāhaoda, hithāda hospital li phungvāra da katongna hithāda phunglaga, ngavulaga, ara Petromix hithāda khānglaga kazat chili athumvanava Petromix hi Hira kahorna da phaptāngui kahaili thaola. Chieina athumla pai maleimada, thāda zathaosei jilala ning kharikhaoda ara kazāda khaleipa chili, ashila mi darkar sāhao jihaida athumna phungvāmi ngachonni ji. So, thāda manula manungai kala khare atamli ithumna Hira kaji atam chitharan, thāda iramvakva apam hi phara khalei apam hili hormi. Kala apam thāda ngalei teokha phara lei, ngalei rarei kaji apam hili, thāda marak marakli Hira kahor hi kathei ngavā ngavā jida hāngi khararnaobingva. Ye, iva katheiva mangvālākngai, kha thālala ina thāda athumbingli inquire sālaga, kathāda horlākkhala kajipa chi khararchan chi ina mi akhawui eina close sāmeithuida nganākhui ji, da athumbingli hāngngaida lei. Chieina ara khararchan hi mathang mathang haophokse. Khararchan hi dai, ara ina ali vāsamkaphang atam chitharan ana kahāng hi, awui mirinli shivāmeithui kaji khararchan ana thāda shokkahai khararchan hi kaphaina. Ara a hi, awui ameiva kachangva maningmana kha thāda ali rarkhamei ngasotnao akhali ot vāngarumlaga ara ani khani hithāda kongwui ngalem eina zatmaman, seiwui shongfa hili zatmamanlaga hithāda kongra chi kānkālaga ara kathuk chiwui eina hithāda amai kahaora chieina, amai hi kakā atamli khararpai hinava mangāli zat chili thaola. Laga ara a hi kāmanlaga laksāda yamtara sāmo. Ina ara chi ut yamtara sāhaoda a hi, khikhala khaleira awui da phaninghao. Kha awui hi thāda malung kazan akhava leiphunghaoda a mayammana. Kathāhaolei mei da hāng chieina, nana rialu cho, jihaowa ji. Chieina, okay, ya, akha leihaira da ala ningli zanglaga, thāda ngasharlāk eina, hithāda ngaironda shang jida. Ara chili pamkasā chiva, phara hi kakha pamda khalei chieina shangtheikhui jithaola ve. Chieina ara pharapa hi, thāda hingbit eina, kahorpa, horkashokpa maningmana, kha thāda awui thāda asāwui kahingpa chi hingpit eina hithāda khaluilaga pam chi theihaoda a hi shinu tālaga ana akhapa chili hānga. Cho amei, ini khani sāhaosa, thingva shatkhuilu, jikahai daola. Chieina akhapa hiva, chi phaning kasā maningla va, yamra kaji ningmang zang chi sā, zangsā chili daola. Yo! Hei, maphaning thālu. Chine, chine, zathaosa, zathaosa. Da ara ana, thāda ngalāngda chili khalan ngaino, kha ara ana, ya, mei, mayarnao maningla, sāra, ini khani. Ajava hi, hili ngarar jina, hili ngamui jina. Ini khanina hili yamhao chi jiva, ini khani makula shilu ko. Soi, nana masārar sālala, na thing chi shinglaga pam, li, ina naomei hina kapkei da ara ana. Sanglaga ara awui chap chi thāda, thālāk eina pankhuilaga ara, hithāda aim chi khuilaga, tharapa chi rareini ji. Rarei hi ara, hithāda khaluilaga, akuinao chi thāda awui akhon chi shoklaga, tharapa hila miva raira kaji theikahai daola, kha ana makhayāmi maram malei jino. Ara majipa chi hāngra sāra. Ara hithāda shoklaga mi marākhavai, hithāda kuishokda khalei chila ana, chapchāda naomei china aim thālāk khuilaga, kangda kakap chi. Chili akuili vākazi chi, tonga pang akui kai janangda. So, akuili chālāk eina zihaoda, akui chi kapkhaimi kahaino tharapa hi. Tharapa hila akui kaihaoda ara mayamluila chili thāda phalat kaphulaga ara awui thāda ningreida khalei chi. Thingrong chili leikasā kala kahobing tongla, frut, frut, frut thāda akhonla shoklāki ji hakngaihaoda yang. Ana athang vākathei chi khikhala jiakhava, ana haklāk eina kathei part pa chiva, thāda awui awuk chili haklāk eina shokda khalei thāda, khikha akha mi sāngaida khalei chi theikhui jino ara. Thāda chi, china haklāk eina theihaoda athang chi, tharapa china hithāda kap mi taida khalei china mazatkavaili daola alila. Thāda akuipa chi kapkhai sālala, kasāngkha ningreilaga ara, ani khaninala kashap honalaga, vāngaphit kafu, vāngapo kafulaga ara, ana hāngda awui akhamei hina thingrongli thāda vākarei kahai. Hiva, ngakhunala mashoklimana jiakha kharena masailaga, thāda ngathudrailaga awui asāpa chi ngathushanhaoda. Ara ani khanina awuk chi ramkhailaga ara, athumna hāngda amathik hili, alungtung hili heart zangi jimo. Thāda kayā mashungla ji matheithu ko, kha thāda ana kahāng athishurda, ara hi alung chili hatkailaga ara ana heart chi khuishokmihao ji. Thāda chi khuishokkahai thiliva chiwui eina thihaowa. Kala ara vorda khalei chili ramkhailaga khayang atam chitharan khi zangsākhala jiakhava, chao angum akha hi mi tailaga leisai jimo. Chieina ara ani khanina hi kongrali shimen zanglaga ara chili mathālāk eina, athang ani khani kathuk eina shokhaoda chili, ani khani chi, anina sākapai, sālaga thāda shimen tākahaili daowa. Tara thāda chi tāpheokhuilaga chili anina katatlaga ara, thao thāda chi ara chungnaoda, thāda haknai china haknaoda, thao chila ningchai vāhaida ara makhuingayarda, laga ani khaniwui interest pa hiva ara chao zangkazā pa hi, hi pa hi ningchāngna kahaino. Laga hikathā hi, khararnaobingva ari sāpai jimo. Ari sāpai jiakhava ara chao pa hi, thāda tharapa china awui mi taira ji atam chitharan sui khangasak akha leilirala. Chithāhaoda ara awui asā china, ithum ari, thāda kathā chi kachinli kanai sā, kathāda sālākla ji matheithu kha ari sāpai da hāng. Chithāhaoda chao pa chi kakhui ringkaphā pana ara chao pa chi khuihaoda ara athao chi khikhala, katonga chi thāda makhuikupla ngayarda chi khuihao. Laga ara asānao chi katatlaga ani khanina piece eina kateokha khuihao. Ara chiwui chili ana lunggui akha, thāda hingpit eina lunggui akha zangsai jihaola bai. Laga lunggui pa hi zangkasā hi, awui ningli khina mang mahaila ji matheimana kha thāda, chili sakta makakhui, ana thāda ningli, thāda marākatā jihaora. Aman kasak onna dala maphaninglāk ji. Kha lunggui hi hingpit eina zangsā pa hi ana, thāda chiwui kongrawui ngalem chili haidao ji. Chiwui ngalemli hailaga a hi maphaninglākla thāda, chithāda haihailaga zatthuihaino. Ani khaniva thāda chao chi kakhuiwui ringkaphā pana ya. Laga, thāda tharawui asā chi khangayarda katatkhuihailaga khare atamli tharala hongnaoda saktala makhuisāmara athum tharawui aman kasak pa chang. Chithāhaoda ara thumkhuilaga ungthuihaira. Unglaga ara shimli khararchan chi unghāng jina. Uts, thara chi kapai kahāng maningmana, mirinna chithā matheiranga. Laga chili ram china chaola zangsā, athaola inina khuihaina. As, lungguila akha zangchinda kha chipa chiva ini khanila khi sāpairale da makhuila unghaowa. Ara thāda khararchan pa chi phaisai ji daola. Ara chili pamkasābing manava, yo! No, hira, hira pa chi, hira da leira da ji. Ara khararnaobingwui thāda machuk khavāli, phaptā khavāli, hira sāra da ji. Nana makakhui chi mangmunhaira. Kali khalei apam chi thakda hānglu da ara athumna khararchan chi nganākhuilaga apam chili vāda, da location chili phākhavā atam chitharan, ani khanina chili thāda phara sāthathailaga lei, katonga thāda khi kasāhailaga rāmhailaga leida khalei chili, lunggui chila ngalemli haichaoda ara chili vāphā chichan. Lunggui chi thāda kongrawui ngalem chili phālala masamphangluimana chi, mayarnao tharuk shinina kaphāna chi. Da hi lunggui chi achāva thāda awui ningli, lunggui pa hi aman kasak ot maningmana chisā chi chiva. Thāda ana haida kahai chi kali vāra khala thāda chili leisāra kajina. Kha ara lunggui pa hi maleila shimānhai kasā, thāda chiwui apam chiwui eina zathai kasā hi akhava thāda leisāra hi, aman kasak ot leira. Da khararnaobingna kahāng athishurdava, ithumwui thāda lunggui aman kasak hiva zathaowa. Thāda akhali mapammana kajiwui thāda athumwui phap kava lei chichan. Ot chithā ot chiliva kachonli khaluihailaga mathālāk eina khalui kazakhailaga khuiungki jina vei. Ava tara ngalemli mahaipaimana, tarali zatphalunghaowa da hānga chi. So thāda ana aman saklāk kahai ot akha opportunity samkaphang hi ana makhuithuiya kaji awui ningli regret kasā chi leishon jina. Chieina chi thāda khararchan chi phaishoklaga ara chieina ngasoda awui khararchan hi thāda ningli hira hira kajiwui value pa chiva theihaoda athum hi ara, thāda kahor thā hi marak marakliva horkashok hi ngavā ngavā chichan. Kha ara hi khipānakha mavāleng chi. Ithumna hira kaji atam chitharan, hira hiva ayur hi khada ngatei ngateida ithum hāngpai, kajipava diamond runo lunggui aman kasak ot chilila ithum hira mukta dala zatpammi, kala hithāda ithumna ngayā thāli kathei ot akha kahaina singlaga horchamrina horkashok ot hili ithum hira dala zatdalei, hirawui kahor da. So arui ina khararchan phaida khalei pa hiva hirawui thāda kahor pa hi, hi pa hili khararchan kaphaina. Aruiwui mi pa hina chithāda phara reila sāthakhuilaga chili lunggui aman saklāk kahai zangsā hi awui phap panava hi hirawui horkhavai pa chi leira da kaphaning sāna. Da hi kayākha mashung sāra khala chipa chiva matheithura, awui phapna. Chieina ngasoda ara ana theikakhui apam akhali incident akha shoklui jino. Hi pa hina close sāmeithui awui thāda hirali encounter sā jihaora aruiwui hirawui kahor hili. So hi pa hina kathā khala jiakhava ngayāvak hili a hi thangkha sā rimda leilaga hi sā hi ungnanaina leida khalei atamno. Ara hiwui timing hili chapchāda ara ana ngashan kalaga, hiwui thāda awui opposite vak hili luiwuk akha lei jidao. Kala luiwuk chili thāda horshokra sāi jimo. Kahor chi ana hāngda Petromax thāwui kahor maningmana chi, kahungwui sharuk mazangmana chi. Thāda ithumwui kazingwui machu, kala aruiwui khamatekwui sharuk zanglaga, chili thāda horchamri eina khare atamna, chithāwui light mang vāmana. Ithumna theikakhuiliva chikathā light kajiva i matheirang mirinna. Thāda horchamri eina shoka da ana hānga. So chili luiwuk chili chiyākha horda shokda khalei, chiwui atam chili shokda khalei chiva khangachila ngachee sāra. Thāda ithum atamli aruiva torch light la khikhi leisai, kha chikathā atamliva chikathā leikasā atam maningmana. Thāda ithumna kachungchā kasing hi torch chi kathāda teokha hungli silaga singleira, kala thāda hi, Petromax hina thāda hormeithui jing sāhaoda function thākha leiakha Petromax hi shichinserra. Kha ithumwui thāda, aruiwui UV light kathāwui sharuk zanglaga kahor pa hiva chiyākha matheisāmara, chiwui atamli maleisāmara. Ara kharar alung chili chithāda horshokda khalei hi khangacheela zang, kha thāda awui phapli hiva hira phalunga. Hiva hiralāka da ana theikhuihaoda kasai khamunlāk eina yangi jimo. Ara chieina chili horchamri eina horlaga thāda mathingrik kaho thāla dong theida khalei, thāda thing phāngnao thāda eina dala theilaga chiwui ngalem chili hithāda rarei phara ko, ahoi ni thāda shadow mang thei chānangda chipa chipa zikhaoda matheimana. Kha hithāda zatda khalei chi ngacheela ngachee. Kha thāda awui ningli kahor chi ana kharelila makhuila zatkahaiwui thāda regret kasāla zanglaga, hi pa hiva i ajuva attempt sālākra. I thilala khare atamliva hithā ye thāda samphanglaga, sākashi phara thāna phunga jihaoda athumwui ningli khangacheeva leileira. Hina thāda samphangkhuila sāzakavaila lei kajida athumwui phapla leihaoda. Ara chili vāki kaji hi khangacheela kachungkha leisālala ara ana, as, i vālākra jihao jimo. Ara awui ningli chi vāra kaji ning leihaoda unglaga chili ngalemli leikasā, khare atamli seila leiserhaoda seipai hi ungkhui. Chieina seipai hi ungkhuilaga ngaironda vākahai daola. Chieina ara ana vāman, vāman chieina naomei singlaga vālaga ara thāda distance la katāfui chānangda. Thālala awui ningliva thāda khangachee chiva nganai, nganai, nganai kava thāda khangachee chi mataisang chi. Laga ara chi khavā chiva light pa chi thāda phit sāda mamit ni jimo. Thāda ngairon ron ronda thāda mitlaga shimān thuihaowa thang. Thāda chi harava chi thāda ana mi rāda lei kaji hi theira kahaina wo, athum hi shingnai wo kaji ana kahāngna. Thāda athumwuilila ngayāli ithum mikumona amik eina matheisai jila athumwui kahor hiva, hara kathāwuiliva, ithumwui UV light wui sharuk hi kachungkha zangi ji, chithāhaoda athumna khayang atam chitharan athumva ngayāli lamthālāk eina theishapki ji. Ara chi china, awui khararchan chi thāda vai, kha thāda kakhuiva makhuirarmana, thālala close sālāk eina ana encounter vākasā hi, chi ngasai, awui chili nganaimeida encounter sā hi iwuili thāda ina shākhui maleiranga, kachithā ramli leiakhava chiva chi hāngmilu, ila shāngai. Kala hi ithumwui hira hi pharunglila khareli lunggui aman kasak akha khuiya, marānao, kala meinaonina aman saklāk kahai lunggui akha khuida shai. Horsai ji, kha ara ameiva, meinaoni china akhana katā eina yanglaga ara akhapana vālaga hila, hila da vālaga chiwui apam chi vāshunglaga chili vākaphāna. Kali vāhao, kathāda shichinkhui kajiva chiva matheithura, kha khararchan chi chithāda shai. Ara ina khararchan hāngda khalei hi, ungta kapailākla, kathāda khararli horlaga horchanmeida leikasāngvala, ithumva matheilāklaga, thāda phaningsāpai. Aruihon atamliva mei hira hi hora, hili horsai ji kaji hiva, iya chiakha mashāngyaomana. Iramli 2021 li achon akha, achon Sowonda a kathi zimiksho chili, hira horda lei kho, hira horda lei kho kaji mi shāmanaoda athum hi yongvālaga vāyangi ji. Thāda hi ngayā tingli kahor sāhaoda mi kachungkhana matheikhuimana, thālala katheibingna kahāngva hira lāka da, thāda kahāng chi china nganaimeithui jing sāda lei iwui vang, kala ithumna pamsā chi video einala kapkhuingai yang, kathāda horlākla jila theikhuingai. Thāda hi hira hi kathāda hor, hira hi kachangkhat leilākla kajiva inava ara kateokha kangachukhangaina. Ithumna hira chi atam chitharan thāda kashor khararchan ka, kathāda hirana khararli horpapaipaira, like thāda, akha kaina kathāda light chi horlaga mangailaga aruihon kali vāhao, aruihon horpaiyo dala phaningpai yang. Chieina ara hira hi YouTube lila yanga, YouTube li khayang atam chitharan kathāda horlākla pharuna light kaphungvala da inala search sāser jina, kachungkha masamphangmana, ina akhava samphanga. Chieina arui ina hili video li sangda khalei hi, hi thāda ngayāli horda khaleina, hi kachangkhat kashok ka maningakha aruihon atam AI wui atam sāhaida, thāda semkhuila jam theithura yang, kha kateokha awui hi yangakhava realistic sānai. Kala awui sound chila ina yanglaga thāda kachangkhatli kapkakhui shoknai. Hili comment bingli pātāmanakha athumla thāda Africa vākwui mibing hila ithumna shitkasang thāda hira khuiakhava shānglāk eina okthuipai ji, chithāi ji, aliva thāda vāsākhamra da chi, thāda khararchan hila leimaronda leiwo athumla. Thāda hi kachangkhatli leilāk jika kajiva hi ara machukngai jina. Ithumna khayang atam chitharan kahor chi hiva lei, kajivava thing, kor thing apar thā einala hor nganuilagava ithum chithā singlagala sānganao papam. Thāda hikathā hila ngayāli horda lei. Ithumna firefly thā kahorla lei papamda lei. Varna kala chilāngda tara ocean thāli kahorla lei papamda lei. Pharuna kasing kahorla lei da hāng papama. Thāda hi ara katonga hi yangakhava, ithumwui science eina khayang atam chitharan bioluminescence kala biofluorescence kaji hila kahor ayur hi ngateitei. Bioluminescence jiakhava hiva hiva athum khalattawui organism chieina chemical react sālaga light hi produce kasā. Hi ithumwui thāda luciferin eina luciferase kaji khani hi ngarumlaga chiwui light hi produce kasāna da hāng. Thāda hi ithumwui tarawui ocean kathā ranu, chili lāngda, hili firefly kathā, var thāwui zatbing hi, hikathā hi bioluminescence kaji hili ithumna theikapaina. Kala biofluorescence kajiva hinava athumwui eina maningla, athumna ayarwui eina extract sākhuilaga, athumwui eina light hi produce sāshok ji, absorb sākhuilaga produce sāshok jina ji light hi. So hiva hiva say sunlight kathā, kala UV light kathā, blue kathāwui light sharuk hi zanglaga athumna chithāda kahor hi produce kasāna. Hi produce kasā atam chitharan hiwui light machu hi kateokha green wui sharuk kha kazang, blue kathāwui sharuk kha zangra da hāng. Kala hi kachikathā atamli akakaibingna shichinkhala jiakhava akakaibing hi, say phara kathā jihaosa, phara kathā hiva athumna ayar thāda attraction, connection leingarok khavai. Kajivava athum male or female hi cross sāhaora chi atam chitharan athumna light hi kapshoklaga hina attraction kathāwui vangla shichinna. Kala chili lāngda athum zat kathā phāshai phāsaklaga kazat atam chitharan ayar thādawui eina paikharā akakai katonga, or thāda chili light chili phākharābing chili athumna chi tukshailaga chithāda phākazā thāla shichinpaiya. Kala kachikathāva, athumwui thāda protection wui vang, horchamli eina thāda horlaga, thāda khikhi rālei chila theikhavai vang protection vangla shichinna da hānga. So chi ngateiteida apong chi thāda shichin jina. Ara ithumna theikhavai pava hi magic maningmana, hiva nature eina hithāda leikahai otna, hi Varivarāwui themsak akhalana da khui iva. Ithumna khare atamli science chi chang matheivāmada, ili vāakhava danger sāi, kala light hi khuiakhava horchamli eina pampai kasā mong einala kachungkha machukda lei. Ara khararchan hili yangkhava ithum hi phara kathāna, hithāda biofluorescence wui shuk zanglaga horkapai kajila leida lei. Thākha hi horda khalei hi, thāda hormataina, thāda kayākha hormatai khalei chiva chi matheithura ko, kha thālala horkapaiva leilākda lei. Da ithumna hi rāhorda lei kaji hiva, phara kathā leiakhava chili horkapai pam malei da iva shānkhui. Kha ara hi question akha sākapai chiva, hiwui kahor hi vākhuilaga hina mirin semkhuira kajiwui ithumwui thāda phap katāpa hi, thāda kateo question sāi kajipa va, kali kathāda pharapa chi, nana chili ngahomda khalei, pharapa china haida khalei chili light chi vākhuithuira jihaosa. Laga hi light hi vākhuilaga khuikhaung atam chitharan, athangva awui eina absorb sākhuilaga light hi absorb sākhuilaga produce kasāna da awui light va shok khangasakda, mikumo ithumna chi singthuiakhava chi eina kathāda light hi shokngasakra khala kajipa question sāi. Laga thāda achālakhawui ithumwui vākva kateokha realistic wui eina super power sākhamei jihaolei yang, laga thāda kateokha marakhali fantasy wui thāda khararchan kathāwui jatila khalei. Sei ithumna lairik katamli, Tangkhul lairikli, kri hāngvākwui eina originate kasā, hira hi samphanglaga hira hina ara horchamli eina ngayāliva, shakazā thālila, akhalila, akhalila ngaronda hithāda singsai jihaolei ya, shakazā thāli. Kha naolāk einava British bing khaung atamli British bingna khuivā thuikahai, khuithuikahai, kala hi arui eina tangda Queen wui Elizabeth wui pamkhongli leida kaikhana khararchan kahāngda ve. Hi iva kahorpa hi, hirawui kahorpa hi mashitsangmana iva. Mai lunggui kathā chiva khuisāpai apong akhali yang, chiva England wuila, I mean, sorry, India wuila Kohinoor kakala khuithuihaoda chi. Da hi khuithuihaiakhava iva light chi horshonna da mashitsangmana yang. So, ara khararchan chili thāda ina kahāng hili iwui theikhavā ko, chithāphunga da, thāda ina proof khaleila maningmana, kha thāda iwui machukkhavā, iwui theikhavāli, iwui knowledge eina nathumli share kasāna, nathumnala nathumwui theikhui leiakhava ili comment hilila kha kapimilu, kala ringphāngarumsa, arui comment hilila pāngarumsa, chieina ngasoda ara next video pali ithum samphangluinaosa.